Biswarai Bormanovo. Abu Nulono. Babuni Bagana, Tamu Pine meeting. Sini sama Pedino meeting Pine dan Namunjai. Today, and we have meeting is Pedino. Satu bab naik tak, bab apa je? Ini o pandani ojama rifam tai o village ni chairman no ani kuluma jafaro tai oro manjang na chini borom gana sub zonal chairman tai oro chini Tipramothani ojama chini Tako Biswarai Borma tai oro tai manjang na chini tai sasuk tongai joto borom gana ojama tai o panchayat ni phai manjang na jara chini Biswarai Burui rok jara phainai rong ani khakaham tai hamjama yapar kokungkha jeng Tripramotha norongni kolomtui norongni phanbai khamata phaimani yagulono chini oro je paijak tongmani okhtungni onek kahini tongo onek laibuma tongo ahipono jeng tojonto khaimani porebo jeng dati kha bangnani bagai jeng chai tokha abono gobangma khtung ani chini o west zone ni andaro kabama khuteng no sinjo wari pai dikha antato 30 kg moton hai khuteng tapsu pone reported sinjo war jakha phirogui phaika hengkai tai baki rong no chung nai naikha nai akoi chung tabo bagnan dirika nongni o village bo khuteng chung sabnal ni madhyame rohaka ekai nongoro village kotor ni ang khanawo ekai 342 ta family ni orobuten ko khana Kokha Omoya, Jungjotono, Buri Rockne Kutungman and Mutungo. As per central government guideline, Unusare Chung, BPL and Simikutung Dini Dagiza, Hypano, Chung Wansuka, Chini Kamiam Sayotongai, Agio Onekisuno, Reson Kat Kaitino, Bull Truti Tongimano, Kinto Obono, Chaturi Nayakuino, Dara APL Kaina into Babibono, Kunoto, on a Boro Reson Kat, Tabu Kuritonko. Amte Boro no Kogno Wan Sugino. Khutung no chung bahai kai jot no na puila ni ba chini bubagre tei phangbai khomata phaimani yagulo boro na kai khutung kisa riman na chinga bo chai tok laika amtei khai no chini village committee ni chini chairman of members ro kai jot no buri motha kai chini oro ojama tongnai ro kok chab lai chung sara tirprao ta amtei khai bagai tongo mia bang bago sikango bagai tongo prai elaka no khutung kai prai no kai chingoro ta kaisa tamo chung kono rajnotik dol no nasigya bo IPF tikhai tongo bonoriya bo amte BJP ni nukhungni borok ba bo chakri khane nukhung amte kisengnai liya jeng jotno no rinai ekaita kaisa chini ADC government tabungni industry department tabuk jeng orisa je borom rinorok riwoi rimani orisa tabuk chini borok tagliya tabuk wanji rok se tagai jengno phalnani suru khajo jeng wanji than chima paiso omo chini eng mohanpur sidai mohanpur angka jogotpur tago Motagai Agartala supply dio Agartala no hoite sara tirprao bibino jaga bagjak tongo sudo Agartala ya kobangma Bisramgor Bishalgor go takjak hunang khanao hengkai obonono jeng chini dofani ri tak mungno o rignai rongno tabo je tat ni rignai rok joto wanji bari takjago chini o bothai rongno a korno joto no boro computerized machine tubui abno tagai boro phal srap chakan bothai saimano srap chakan tagai paimano emdita jeng kangsa tan tagai paina nika অন্তত চিনি 7-8 দিন বা 10 দিন রগনাঙ্গো কিন্তু মিশিমে নং সালানো অনেকটা 50 টা 100 টা খান তাগি মানে আমতি जों দরনে जों কাইসা চিনি সিদ্ধান্ত নাখা এঙ্কা কাই जों ওএনজিসি ন 200 কোটি টাকা নি কাইসা প্রজেক্ট রিখা ওএনজিসি বাবু খুব পজিটিভ বড় বড়িনাই जों বাইরে নি মেশিন তুবই ফাইনাই চাইনা নি মেশিন তুবই ইংগনাই ফরকসা বরক চিনি তাকো ব মেশিন পাইতো হেকা আং নিজে বথাঙ্গই নাইখা আবো কম্পিউটার বেব জয়েন খাই রিমানো Computer ni na bothai no tagai omte bomol no tagai dikhakai na abo automatically machine wa fitting khai dikhakai no a machine solue abo tak jak tengai thango kai chero ko machine no chung ADC government bori rong no ajina ni bagai lama kaisa phunuk rina ni bagai chung kaisa wansuk mung ni bising tei khai chung tabo kabo kok sap na harka abongkha chung kamiam che self help hai group kaisa khainai kai borok 10 jona 12 jona phonung যেখানে মেশিন কনে না মেশিন কনে রিনা কাইসা জায়গা কাইসা সেটআপ পাই রিনাই হেকে নর অরি ন রিসা ন তাগৈ পাই খাকাই
norong kaisa jo wan suma tong boro sing phalna sing risa dignai nor wan suma ni kokre sing edc government no painai pai abuna tlangnai norong no paimani ya gulo sing log no check diklangnai hekai abo chini ungko ni madhyame no ungnai abo subjonal ni madhyame no subjonal officer rok painai rok malainai borong no painai protek subjonal ni andaro je tongmani sing boni thani abo painai hekai tabu ke chini oro khumulung hekai Oradapur village to khumulung ni andaro no hinggakai tabo khumulungo to norong market bo tabo sing katal tangi tongo tep tangnai chin wansuma bisingo tongo hinggakai oro bo market norong nai mannai tabo to oro women's market bo kaisa sing khulogoi dinai o women's market buri rong ni meeting Agartala puru ke bo prostat kubia anga meeting go upsthit tongmani bage angna saka Maharaj ang bono saka ang north east one guri kha nang bo guri kha jemon Meghalaya Shillong tongo nini Nagaland tongo Manipur tongo joto jaga no women's market tongo buri rong ni ba ko dugan tongo chinoro bo kaisa khumulungo kaisa khai rekai chanai hingga Maharaj hamjagai chakha bo blai kaham prostat ni abo logi nungkha hingga tabo aro buri rong ni simin dugan kholongnani abo kaisa sing oro tab market khaijangnai ga pray oro ni 70ta ba 80ta rokom tiro market ba 60ta rokom tifon ongmano hingga jotona phalnai buri rong no rina archala rok phalnai dugan mangla hingga aboni bising no Oradapur ni bo phalnai rok manmano kai norong ni tebo chung ko mano ka omti khaino sing tirik khai jahate chini buri rok nijini yakungo busai manani bagai agina ni kaisa lama naituk manani bagai sing naitugui tongo tini belai kheno tongthogo gobang ma borok chini dofani diganai rok naithoto khai kamlai tini khotungna phaimani bagai ang kha khlayo hinango norok kaisa lama mannai ebong chini dofani identity no rokha khlainan bagai o risa diganai no norok mothangai nargana ebong mothangai tubui phaika mosek sawino ang norok no joton ahai no hai kha kaham te hamjama ya khare ani pogoro no mothaka joton no khulumbai